polling station pensi labangso amai ekepha lapen Socheng constituency ACC penta initiative endun lah la so teng pensi nitum dak mass joining program teng ponlo ESDC pen lok don cricket home or don kripli lapen BJP pen don trok lapen Congress pen don thom ankel dak nang piniang chepok don lo APHLC lo lapen labangso a polling station ke damtang MLA hut ke dak 81 votes pen nitum ke long lapen det MAC hut bang aku nang bat to crack 135 votes nang bat to crack lapen non 135 pen bang nitum chapahai pin nateng lo dak unlimited le lasi pini mesen lo lapen on top of that nitum pini ladak APHLC polling station long labangso APHLC office tamelebi inaugurate pon long lo inaugurate pon sila dal dum office asai hemta pini pen kedak do pon lo APHLC alamanil dum pangjar pon long lo lala so office kan kupon bangke Socheng constituency si APHARMAN mama mati ladak PS APHARMAN lage PS APHARMAN non la son dak taxi Socheng constituency angkang pi phanda mele dum CC office inaugurate po la son dak taxi sirke pa constituency long ta office kang pui ke do la pen vote hard lang so angkang pi phanda mele dum office bang non allocation long ad lo ala dak na mele dum chisik bom la son sara kedam tangani yang itu BPSLC song pen hamre na long alag kadikang depend so lasu ahok pedakang sai long nangji puputak anglong simon do bom ahok pedakang sai long wek nangi businil tum pulo athemala non boyong si ahok pedakang sai long le bulo tangte la son a incident ilitum tribes atum phan hills tribe tum phan Karbi atum phan kapat thila Assam police atum achiklojon wangta klut phede ji businil tum matha lasila non boy ke pho bang ke lake amai pajin pradang bo businil tum claim pon lo lapen la son dak taxi chief minister phan DC through panel tum memorandum paji red lo home ministry home department alam do ko porsi ha Delhi Amit Shah block along north block along dame APHLC pen memorandum hadak pale edlo lasila son dak taxi FIR da lodge lo kadi abo thad langso police station long FIR da lodge lo lake totally false Assam police pen lake ke thedung ke chok chedo athema alang li phan cardiac arrest pusi ke tipu kupu madidi postmortem report tengke alangli mesen sen amun le kupusi cardiac arrest lang mati until and unless alangli tumpa alangli phan ke theng ke chok ahir ing tang rak rete alangli la koi rapho bagdor kom pini bain koi rapho kom di kalang bo bain koi rapho na join dut pini asong ke dake ye UDFS lapen ke BJP pen na por dake ke ongnai lapen Congress pen Nanti lagi damtang hutla dipendro putak nanti tu mehin pen silo dipendro pangcho la so putak ni litum DC long SP long ke kam claim lo nelita ahemta dam lo lapen non nangite nitum nangite la poli non nitum ke claim kamathak ni tum non mai kaching krin ni tum puing tung te la puyo son claim mi pumat claim ke der te chok che daji la sini tum ke pu kang tung ke le te lo teng ben just ta claim pu la justice ke long ye phan ke claim vek pu nanti la bang so long la non jasemet la rong lu kitu arat atum ke la bang so putak Kachini ne ske ong popilo lage on alam ke ni tung la si aron alam lok si ke than lo la ti la si aron thu ke hok alam aron ke chini pik nangi la si 6 schedule alam chot kali constitution alam chot kali ilitum CRPC IPC lai ho alam pen Assam land revenue law la pen Karbi to me thang aron alam ta chi chini onai la si ni tum la lok si ke than lo arong tin le nang hang si tai ni tung ke dam po la ke than dam bom po athema aron pensi cedan che song ning ilitum la ke democratic aron polo democratic aron ang bong si dopot la so teng si che song ning ilitum yong si la soluk sodak pen ke claim ke la ke APHARMAN na claim bom lo ke di la ke la soluk sodak pen ke claim bulote la ke government dung itum phan nang ke beng ye phan nang ke dong thip ye phan ke joy mu chot lo la to ke alang litung ke la ka che hok po ilitum soluk sodak pen claim lote la si soluk sodak pen claim ke dani soluk sodak pen ephana pe claim toy ye phan si hadi la munit pa pithi varet la pala Assam government tum ke non de choma thake Karbi to mala pithi varet ke theng ke chok ke claim varet ke ilitum phan habit nang ke toy le ye phan lo pui
Lapen arni sihat si ningje lo he election do de pinta election do nang ne pula hadi pen hala tum pulo netum APHLC tum si celang pet ing tum te pula hadi ka celang pet pula ko nat lo celang pet ningje ulo solam ningkan ke thombak dulu solam ngan ningje ka celang pet ke BJP long si celang pet la si hala tung e bang lak plibak do kok lo ke hada ni tung e lak isivet ke nonta la ke celang pet ke ha BJP long si celang pet la celang pet tum pilo claim clear la lo alam ke the la pen aja tum pulo je election hai hepin seta itum claim un pulo ange ni tum han pulo arni sihat lo ratang nu si ningje lo election hai hepin seta itum claim un pulo ange ni tum han pulo arni sihat lo ratang nu si ningje lo ni litum dun dedet alang litum pulo je tuliram rong hai CM long si dun toira alang li de nang pape japon nang ha parliament long dun nangji pu hadi jong si election nang ne ponte ko pisia la election ke hai long dam rong lonte di tuliram rong hange MP parso se tek pik pumalang li election ingraji ta tok tek pik ningje ta tek pik lamchedan tek pik pumalang li kalidet kente alang li la thuke sita alang li long dunang puge pilo athe ave lage alang li tum ke pu dunang puge haladak election ke hai pot la si dunang pu ame thang people lo chipa hai tum te de itum la alang li ge bang election hai det lo alang li tum ke thang na claim ke det lo ke BJP tum ke ane ke claim ye tum han pe hai nang po election ke hai tum si kam claim unji ke ante la ke aron lo ke ante la ke lage ni tum jakas ke do un hota la ke 2015 na ningkan April sir kep arni neli tom phan India government na tum nang pudun lo nang tum election chi pahai det tha lan le chingkia nang pusin na pudun hala so che therak thu me pandu ha so na pudun ni tum nang tum pen pilo chingki po nang tum long munit tave nang tum public mandate avi pusi pu public mandate pu hadi tar mane public a support avi nang tu pusi pu la so la hok alam nang ningje tu pe melo la pen April in koi rahi near ni ta putulang Lapen inkoi rage thomar nie bangke ni tum phan nang sing kitu the de khang jang lo la masinili kirenji rijiju minister phan ching kitekang langan te pu ka ching kitekang dalata chichini de personnel liga chichini do ko pasi ching kitekang lang pu lo he awat India government officer pilo ke pu halage ojoy kanojia director pu pilo minister phan tum ning hang da ching kita me po lage yok ta ching ki ke lage muthe talks po bangali lo lage ine ke ching kita me pulo ang la pot si ili tum dak jakas tum nang pachu belo mati ne tum ke ministerial level le et lo ne tum ke pu mati jong si le et lo pute non ni le hadak jakas long do dun de det seta alang li tum han ministerial level alang li tum nang hang da mele non nang hang hedet ke lage ko pachu bele lo gen de lage ministerial level nang hang yi pu ke lage pachu be ke lage jong si aku putulo jong si nang hang yi pu ande non nang hang etamelo ningkan polo nang hang hi lage ning je aminong ministerial nang hang pu bangki kiren ri yu long lage kachingi ke personnel lam la bangki Pini arni Sorupothara constituency long dame anso se APSL se ajakong dolo punil dum Lapen pini hokpon theklo athema ilitum nanglitum ladak Sorupothara constituency long menangan rat along nagachapaklan songja kachekrong atung nanglitum dak hekpon long dak lo kade election aphrang de pini dame chi de ji bosong ya dodi doma ave election aphrang ke pini dame chi de ji la bangso men supi pathe de bhadi dogade sida pini election jut kok lo election jut de apike nangli tu matheng no puthak thak a BJP RSS he no walang li kasor sara party long si alang li bangke pini ke hop dun lor de la thaklong dak lo ke che tham yo khor lo ke de lasi ini tu masar jai kathar sal tum hanang ke japon ke laso phan kali election hota wrong roop kunama ke le nangji inglong asorong koda polling station along ma hala dak tame kapale advance li tum ka boripon lapen pinier ni tame nilitum nang tum phan lada election aphan lam nang ke than phan le ke wan kali
la bangso nang ke than ye phan ka chimum je phan la so phan wet sikewan la si APHLC a party la ke prek jack a party tu bangke la dak pensil tum ang thek ke long pon la lo ke di piniani nang litum tame kaprek a party Congress atum meeting tame BJP atum meeting tame ASDC atum meeting tame nang tum dunlong lo mele haladak nang tum kupilo karju dunlong iya haladak nang tum karju dunlong ke ko som mala hor ok chulong ya sai ko som mala rad phan ka chubai ko som mala party hijan ka chorsar lahai alam sana tum arju dunlong ji sita piniani nang tum chong hong ding dame non nilitum lam thande ka phi ilitum masar ilitum party president pe nang tum arju dunlong yi alang li long pen karju dunlong ke nang tum isi hong bidhan constitution ko sonsi ilitum det ka charima ko sonsi bharot det ka kacharima hala bangso ron sina tum chini dunji nang ilitum yang si aron chini lo klodangte nang ilitum si kachari aron chini dun lo klodangte ko mania pini iham nang chok che pu jong dun lo kade jong dun ni kade jong dun aja kong dui kade la bangso akit jong dun aja kong ki long nang ya phansi ilitum asar pini arida dode sangsi raglong kedam Lapen ilitum Central Committee LA Committee kaduk kawetame piniar di tame ilitum asar jai ka tharlong si kar jap dun silitum cetodun Lapen saru pathara sorta cetodun bogede cetodun mo cepodun ne jai ka thar sarong cetodun bogede